Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruacdan banɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci governor kiɛ kuäär duŋ Upper Nile, James, cɛ wä kä Tongo kä Panyikang County. Jɛn cɛ wä rɛy wec ɛn wi̱ni kä Panyikang County, kɛ kui̱ri kɛ mëëdan i̱ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n ba deri subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ thuŋ nɛy ti naath bi kɛn cu mal a cup kä ji̱. Ban cu rɛy lɛr mɛ ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ni ɣöö ci kuäär kiɛ governor rɛy wec kä Upper Nile State, James Uthok Oyay. James Uthok Oyay ɛ jɛ ramdan ɛn la governor kiɛ kuäär rɛy wec kä Upper Nile State. Ca lat ɣöö cɛ wä kä Panyikang County. Cɛ naath cu guil ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö wëë rɛy wec kä Panyikang kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p rikä. Mɛn ci tuɔɔk kiɛ mi ci tuɔɔk bɛ jɛ wä lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n tuɔɔk kɛ jɛ bɛ jɛ wä lat rɛy wec ɛn wi̱ni ca jɛ lur ɛ nɛy ti ŋuan. Ca lat ɣöö ca jɛ lur ɛ ram ɛ la kuäär kiɛ commissioner duŋ Panyikang County, ram ɛ cɔal i̱ Mustafa Gai. Mustafa Gai ɛ jɛn ramdan la kuäär Panyikang kiɛ commissioner min kɛ Panyikang. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ca SPLM-IO ca jɛ mak thi̱n. Gua̱a̱th ëë ca jɛ mak thi̱n, ɛ naath thi̱n, la buɔ̱n Salva Kiir Mayardit, kɛ kɔr gua̱a̱th ëë pay wä. Ci governor duŋ Upper Nile James Uthok Oyay cɛ ruac cɛ jɛ lat ɛn ɣöö, thiec jɛ ŋuɛ̈ni diaal tin te rɛy wec kä Upper Nile ti la gaat Upper Nile State. Ɛn ɣöö dee yɛn ko̱r dee yɛn päl, kä dee yɛn nhɔk ni mal rɛy wecdan kä Upper Nile. Ɛn ko̱r bɛ näk ni kɔn diaal kä bɛ wecdan bɛ jɛ cuɔt piny, bɛ kɔn diaal bɛ kɔn thuk. Mi nyuɔth ni ɣöö dee kɔn diaal dee ni mal dee ni jɛ nhɔk kiɛ dee kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ mal banɛ jɛ la̱a̱t. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ James Uthok Oyay ramdan ɛn la governor kä Upper Nile State. Kɛ kui̱ malä min go̱o̱r kɛ dee tuɔɔk rɛy wec kä Panyikang ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö cɛ loc rɛy wec kä Malakal kɛ kɔr kä min cɛ ruac kɛ naath diaal tin te rɛy wec kä Panyikang, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee mal derɛ te thi̱n kiɛ derɛ bɛ rɛy wec. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn wi̱ni. Ɛn mal go̱o̱rkɛ, mal kä ɣöö thilɛ ram dee yiëëdɛ derɛ la bath, thilɛ ram dee ko̱r, dee jɛ lɛ tɛr, dee naath diaal dee cu la̱t ni mal rɛy wec ɛn wi̱ni kä Upper Nile State kiɛ rɛy wec South Sudan kɛɛliw. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn wä governor, duŋ Upper Nile State, James Uthok, a jɛn wä kɛ jɛ kä Panyikang County, kɛ bɛ mal bɛ jɛ wä luɔc thi̱n kiɛ bɛ jɛ wä guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Cɛ ruac cɛ jɛ lat ɣöö ɛ naath diaal a nhɔak kɛ mal kiɛ naath cieŋ kɛ mal. Ci kumɛ SPLM-IO ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Panyikang, lat kɛn ɛn ɣöö gua̱a̱r ni mal kɛ ɣöö dee naath te rɛy malä kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱rkɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca kumɛ ca jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö, dee mal derɛ te wanɔ kɛ ruɔ̱n 2018, ruɔ̱n 2018 ca lat ɣöö thilɛ mac mi go̱o̱rkɛ dee lɛ yɔt kiɛ thilɛ gua̱c mi dee lɛ te thi̱n. Kä naath diaal in kɔn tin ci wä ɛn wi̱ni nyuɔth kɛn ɣöö nhɔk kɛn mal, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. James Uthok ɛ jɛn kuäärdan kɛp Upper Nile, kä jɛ ramdan diɛɛr kɛ tëk ɣöö dee naath diaal dee kɛ tekɛ mal rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca jɛ lat inɔnɔ, a jɛn gua̱a̱thdan in dee ruacni kɔn, dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi nɛn kɔn ɛn ɣöö go̱rkɛ ni mal ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Upper Nile State kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ naath ti ŋuan. Ti nhɔak kɛ ɣöö dee mal derɛ te wanɔ cikɛ wä thi̱n bä kɛ ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ wä lath lɛt. Ce̱tkɛ mi cia nɛn kä kɛn thur diaal in can guic gua̱a̱th ɛmɛ nyoth jɛn ɣöö ti mal tin wi̱ni. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ruaacni ti̱ti̱ cia kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛ ɣöö yɛn bia jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɛn ɛ liŋ a ruac ɛmɛ. Go̱r bɛ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi ruaacni tin kɔn ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛy ti naath bikɛ cu mal a liŋɛ kiɛ bikɛ mal a jäki. Kua subscribe kiɛ kua jɛ nyuak, ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee lɛr kɔn dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.